Уопсай дьиэ бастакы мэндиэмэнигэр оҕо саадтарын тутууну үүммүт сылтан саҕалаан өссө элбэтэргэ куорат салалтата сыал-сорук туруорунар. Ол курдук бүгүн Дьокуускайга саҥа оҕо уһуйаана арылынна салгыы Алексей Семенов. Биһиги уулуссабытыгар эмиэ бырааһынньык тосхойуо дииллэринии бүгүн Дьокуускай куорат 17 кварталын олохтоохторугар ол күн үүннэ. 1,500 оҕо уһуйааҥҥа барар дьоллоох путевкатын олоххо киллэрэр саҥа оҕо саада арылынна. Бэйэтэ туһунан музыкальнай, спортивнай саалалаах уонна таһырдьа былаһааккалаах оҕо уһуйаанын 1500 квадратнай миэтэрэ иэннээх сиргэ уопсай дьиэ маҥнайгы этэһигэр туттулар. Саҥа саады биир сыл иһигэр үлэҕэ киллэрдилэр. Манна оҕолор үстэриттэн сэттэлэригэр сылдьыахтара. Биэс группа буолуоҕа, биир группа сахалыы группа буолуоҕа. Билигин Дьокуускай куоракка оҕо саадыгар уочаракка 7 тыһыынча кэриҥэ оҕо сурулла сылдьар. Статистика көрдөрөрүнэн, аҥардас биир сыл иһигэр уочаракка испииһэк 2 тыһыынчаннан улааппыт. 2 тыһыынча 20 сылга дылы биһи уже программаны баттаан олоробут. Онно биһиэхэ 16 детский сад турар. 204 миэстэлээх 16 детский сад тутуллуута былааннанар. Билигин уочараты аччатар сыалтан куорат дьаһалтата дьиэ тутар тэрилтэлэри кытары кэпсэтэн, элбэх квартиралаах дьиэлэри бастакы этээстэрин оҕо саада оҥороллоругар кэпсэтэр. Маны сэргэ улахан, туһунан тэлгэһэлээх оҕо уһуйааннарын тутарга 2016 сылга диэри былаан ылынна. Бу бастакы этээскэ оҥоһуллубут детсад кэмэ 1,5 тыһыынча квадратный метрэ. Уонна манна балтараа үс оҕо сылдьыахтаах. Биһиги бу политикабытын салгыы ыыта туруохпут. Уонна биһиги бу правительствобыты кытта ыкса үлэлээммит бу сыл бастакы аҥаарыгар уже бу детсадтарын өссө киириэхтээхтэр үлэҕэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх арыйыы муораҕа хааппыла кэриэтэ. Ол курдук билигин республика үрдүнэн 14 тыһыынча оҕо оҕо уһуйааныгар уочаракка турар. Маныаха республика ылыммыт сыала-соругар, ол эбэтэр 2016 сылга диэри 85 оҕо саадын туттардаҕына уочарат испииһэгэр киирбит оҕолору улахан аҥаарын хабыаҕа. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Саха сирин 445 нэһилиэгэ сыһыарылы боломуочуйалаахтар кризис кэмигэр үлэни хайнык хайысханан ыыталлара сөптөөҕүн туһунан кэпсэттилэр. Ол курдук бырабыыталыстыбаны туһааннаах биэдэмистибэлэр чилиэттэрин кытары республика Ил Дархана үһүс көрсүһүүтэ буолла. Егор Борисов сүрүннээн дойдуну утары ыытыллар санкциянан сибээстээн туох ыарахаттары көрсүөхпүтүн сөбүн, онно анаан сөптөөх үлэ ыытыллыахтааҕын, социальнай программалар тохтоло суох үлэлииллэрин, тыа сирин дьонугар өйөбүл буолуохтаахпыт диэн эттэ. Ону сэргэ сыана үрдүү турарынан тэҥнээн биир кэмҥэ туттарга бюджеттэн 5 миллиард көрүллэрин иһитиннэрдэ уонна түмүккэ нэһилиэктэргэ салайааччылары сыһыарыы института сөптөөх үлэни ыытарын тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Бүгүн министерство таһымыгар, государственнай служба таһымыгар үлэлиир элбэх эдэр салайааччыга олус улахан оскуола уонна бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сылдьыы кинилэргэ үрдүк үөрэҕи ааһан өссө практика уонна үөрэх буолар. Онон икки өттүттэн туһалаах. Аҥардас бу нэһилиэккэ эрэ көмөлөһөр диэн буолбакка, бүгүн биһиги кэскиллээх эдэр исписэлиистэрбит, ыччаттарбыт дьону кытта алтыһан үлэҕэ-хамнаска мискиллэн, ону тэрийэн, үлэлээн элбэҕи билэллэр-көрөллөр уонна бэйэлэрэ эмиэ хайдаллар. Сарсын киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания уонна Саха 24 ханаалларга, ону тэҥэ Саха радиотыгар Ил Дархан Егор Борисов интервьютун быһа эфиргэ көрүҥ. Баһылык дойду утары санкциялар аан дойдуга буола турар быһыы-майгы Саха Республикатыгар хайдах дьайалларын, дьон-сэргэ билигин хайдах дьаһанан олоруохтааҕын туһунан кэпсиэҕэ. Биириини суруналыыстар Олег Марков уонна Галина Мазалевская ыытыахтара. Обо всем этом Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта бөһүөлэгин Егор Евгений Андросовтар баана хаһаайыстыбалара саҥа хотону туттан үлэҕэ киллэрэн үлэлэппиттэрэ быйыл икки сыллара. Бу күннэргэ Андросовтар баана хаһаайыстыбаларыгар 19 Алтай боруода сүөһүтүн аҕалан туталлар. Сылгыһытынан үлээбит Егор Андросов 2000 сыллаахтан бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, ынах сүөһү көрүүтүнэн дьарыгыран, хаһаайыстыбатын кэҥэтэн, маныаха уола Евгений тыа хаһаайыстыбатын министиэрсибэтин гранын ылан, саҥа сүөһү турар хотонун туттан, былырыын үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Бу күннэргэ Андросовтар хаһаайыстыбаларыгар эбии Уус Алдантан 19 Алтай боруода сүөһүлэрин аҕалан билигин барыта 48 төбө сүөһүнү кыстатан туруораллар. Быйылгы кыстыкка 100 туоннаттан тахса отунан кыстаан хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи ииттэн Үрүҥ илгэни өрүлүтэр тыа сирин дьоно күннэтэ хоту кооперативка түөрдэн лиитэрэ үүтү туттараллар. 2013 сыллаахтан хаҕалаабытым хаһаайыстыбам тэринэ. Билигин хаһаайыстыба 48 төбө баар. Онтон бэйэбит былааммыт диэн ыанар ынаҕа биэһин төбөҕө таһаарыахпын баҕарабыт. Икки дуойардаахпын. Биир фуражир баар. Оны бэйэбит аҕабынан иккиэн бэйэбит сылдьабыт. Андросовтар биир сүрүн кыһалҕаларынан электроуоттара суоҕа буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, электроуоттарын киллэрэргэ билиҥҥи туругунан барыта 8 мөлүйүөн суума эрэйиллэр. Бу сууманы биир хаһаайыстыба уйунар кыаҕа суох. Бэйэлэрин күстэринэн остуолбаларын кэрдибиттэрэ. Онтон онно лаампа уота кэлэр диэн, ол лаампа уота кэлэн манна улахан тугу оҥорбот. Манна үс база кэлэн үүт сойутар уонна саах таһаарар доильнайы кыайар уот кэлиэн наада. Ону туруорсабыт биһиги. Андросовтар инникитин сүөһү хаачыстыбатыгар үлэлэһэн сүөһүлэрин ахсаанын элбэтэр былааннаахтар. Көрүөххэ сүөһүнү үчүгэй. Эдэр ыччаты маннык үлэтэ суох элбэх буоллааччы. Маннык үлэ таһаарар билигин уже интэриэстэннилэр. Уже бастакыта, конечно, ыарахан этэ. Тэринэнгэ билигин хантан дохуот кэлэрин билэн эдэр ыччата бэйэтинэн кэлэр буолла. Оройуоҥҥа дьиэ кэргэнинэн хаһаайыстыба тэринэн эдэр дьоҥҥо үлэ миэстэтин таһаарар, атыттарга үтүө холобур буолар Матта бөһүөлэгин Андросовтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбаларын кэҥэтинэн, быйылгы сылга субан сүөһү турар хотонун туттан үлэлиир соруктаахтар. Марина Трифонова, Василий Петров, Саха Телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүн Ил Түмэн 14 уочарата суох мунньаҕа ыытылынна. Парламентарийдар быйылгы бастакы мунньахтарыгар сүрүннээн социальнай хайысхалаах боппуруостар көрүлүннүлэр. Бу туһунан Александра Хлопкова кэпсиир. Саха сиригэр уопсайа 174 тыһыынча киһи араас социальнай өҥөнөн туһанар. Онон бүтүн дойдуга бу хайысханы баһылааһыҥҥа, нэһилиэнньэ кыаммат араҥатыгар көмөнү оҥорууга республика бары регионнартан инники сылдьар. Билигин 110 тыһыынча киһи биһиэхэ үлэ ветерана буолаллар. Атын регионнарга биһи холу биирдии мөлүйүөннээх регионнар аахтахпытына иннэ лаппа кыра буолар. Той хана биһи өссө аҥардас ол наҕараада эрэ баарыттан буолбакка эрэ уопсай үлэ стаһаттан ааҕаммыт эмиэ үлэ ветерана оҥоробут. Социальнай көмөттөн ыллаххына социальный контракт диэн баар. Холобур ити дьиэҕэ централизованнай итииһитиҥэр холбонноххуна ол онно эмиэ холобура 19 тыһыынчаттан кыра дохуоттаах киһи холбоммут буоллаҕына олор скоттарын биһи эмиэ хабабыт. Ити курдук холобура ыллахха этэмин 9 миллиард диэн улахан сумма. Ол барыта холобура социальнай көмөҕө. Бүгүн Ил Түмэн үс социальнай суолталаах сокуону бигэргэттэ. Нэһилиэнньэ дохуотуттан көрөн социальнай өҥөнү босхо оҥоруу кээмэйэ уларыйда. Дойду правительствота биэһэн өҥөнү испиэһэккэ киллэрбит буоллаҕына, Саха сиригэр манна эбии 60 араас көмө киирдэ. Социальнай өҥөнү ылар дьоннор тугун көрүҥнэрин быһаарарбытыгар киһи төһө суоттаах буолуон ааҕаннар билигин республикаҕа прожиточный минимумут 12 тыһыынча эттим мөһө курдук. Ол буолаҕына улаатта, 19 тыһыынчаттан тахха буолла. Социальнай харалта категориятыгар сокуону оҥорооччулар инбэлиит оҕолоох ыалы, чопчу олорор сирэ, үлэтэ суох, тииймэт-түгэммэт олохтоох дьону киллэрдилэр. Социальнай харалтаҕа наадыйан көмө көрдөспүт хас биирдии киһиэхэ анал программа оҥоһуллуо. Өҥөнү оҥоруу дьиэҕэ, стационарга уонна стационар аҥардаах диэн үс көрүҥнээх буолуо. Социальное обслуживаниеҕа реформа барар. Ол аата поставщики социальных услуг дьиҥҥэ улаханнык кэҥээн, государственнай тэрилтэлэри кытта тэҥҥэ социально ориентированный некоммерческай организациялар киирэллэр, социальнай предпринимателлэр киирэллэр. Маны тэҥэ парламентарийдар оҕо быраабын туһунан уонна государство бас билиитин муниципальнай бас билиигэ биэрии, нэһилиэктэр территорияларын тупсарыы туһунан сокуон баралларын бастакы ааҕыыга дьүүллэстилэр. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Красноярскай куоракка Иван Ярыгин Golden Grand Prix турнирыгар диэри биир хонук хаалла. Бүгүн бөҕөстөр ыйааһыҥҥа турдулар, Саха сириттэн тустууну таптааччылар миэстэтигэр тиийэн көрөр-истэр баҕалаах айаҥҥа туруннулар. Суруналыыстар эмиэ Красноярскай көбүөрүттэн быһа эфирдэри оҥоруохтара, телевидение, радио нөҥүө сонуннары тута иһитиннэрэ олоруохтара. Тустууктарбыт туһугар ыалдьааччылары бүгүн Ньургуяна Егорова атаарда. Аан дойду аччыгый чемпионатынан ааттанар норуоттар иккардыларынааҕы Иван Ярыгин Golden Grand Prix турнира сарсын саҕаланар. Бүгүн бу туһунан суруналыыс Николай Бестинов аэропортка киириэн эрэннинэ Time Out радионан биэриитигэр тустууга быһаччы сыһыаннаах ырыаһыттары, фанаттары кытта кэпсэттэ. Саамай күүстээх тустуута бу бары мунньустан бары бардылар. Онно тыгыадьа бу иһи тустууну таптааччылар бу баран эрэртэн киһи наһаа үөрэр. Онтон Саха сирин былааҕын күөрэннэтэн, тустууктарбытыгар кыайыы-хотуу баҕа санаатын тиэрдээри аэропортка туруннулар. Мантан биир былааҕын Герман Контоев 2001 сыллаахха аан дойду чемпиона буоларыгар илдьэ сылдьыбыттара. Красноярскайга тустууну таптааччылар бу да сырыыга бииргэ хомуллан бардылар. Сорохтор эрдэ массыынанан, поеһынан аттаммыттара. Онтон бүгүн Дьокуускай-Красноярскай туһаайытынан быһа рейскэ үгүс киһи регистрацияланна. Тустуу фаната WhatsApp-ка тустууга сүгүрүйэбин группа админа Степан Захаров Ярыгин турнирын аан маҥнайгытын көрө барда. Эрэнэр буолан барар буоллаҕым дьэ Ол иһин дьэ һин кыайыылаах-хотуулаах кэлиэхпит диэмин эрэнэн баран эрэбин. Красноярскай көбүөрүттэн Саха радиотыгар быһа эфирга буоларын курдук Николай Бестинов тахсыаҕа. Хасса алты чааска тураммыт, Енисей өрүскэ кириэммит алаадьы биэрэхтээхпит. Ол кэнниттэн дьэ мин тохтоло суох 12 чаастан хассы маннааҕы бириэмэнэн 12 чаастан түүн 11 чааска дылы тохтоло суох туох баар киирсиилэри барытын Саха радиотыгар сырдатабын. Уончаһы буолла бастаабатахпыт ити турнирга бу турнирга Осон бэлэмнэр үчүгэй механаабар үчүгэйдик кыттыахтаахтар. Бу чааска ыйааһын түмүктэнэн сетка билиннэ. Бу туһунан миэстэтигэр тиийэн үлэлии сылдьар спортивнай комментатор Степан Посельскай бу курдук иһитиннэрэр. Билигин сэттэ ыйааһыннаахтарга барыта төрдүн сэттэ бөҕөс баар. Саха Республикатыттан тоҕус бөҕөс киирсэр. Үөһэҥҥигэ Виктор Лебедев уонна Синичи Мото баар. Онтон алларааҥҥа Нариман Исрапилов, Артем Гебеков, Владислав Андреев эмиэ аллараа бардылар. Рассадин? Виктор Рассадин эмиэ аллараа барды. Кыргызстан былааҕын көмүскүүр Иннокентий Иннокентьев эчэйии ылан турнирга кыттыбат буолла. Уоннааҕы бөҕөстөр бэлэмнэр. Маны сэргэ үөрүүлээх сонун. Саха сирин тустууга федерациятын толорооччу дириэктэрэ, аан дойду кылаастаах судьуйа Семен Чердонов Ерыгин турнирын кылаабынай судьуйатынан бигэргэннэ. Үс күн устата биһиги ханаалбытыгар бары бииргэ биэрии тахсыаҕа. Маны сэргэ nvkonline.ru порталга күрэхтэһии быһа көстө туруоҕа. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Николай Афанасьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.